kä Facebook. Parɛ kɛ tet. Tuɔɔk tɔ nɛnɛ tɔ yiëë tuɔɔk nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ gaat dhɔr yɔl Burundi. Burundi tëëkɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Te te kamɛdiɛn kɛ kɔn kiɛ wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Kä kɛ tɔ̱n kɛn lar kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Tëëkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ta̱a̱ yäŋ ni kel mi nuɔ̱ɔ̱rä a liŋ kɛn ni ruac ni mɛn tämɛ. Ca liŋ kɛn. Kä tuɔɔk ɛ di cɛ tuɔɔk kɛn gaat ti kä gaat ti tɔ̱n tɔ. Ɣöö ya kel mi nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ya bi ŋa̱c kɛn cɛ tuɔɔk kɛ. Tuɔɔk kä manɛ kiɛn. Parɛ ni kiɛn ti kɔn in dap kɛ kɛn. Within Africa dhatu gaat imagine gaat nuɔ̱ɔ̱rä gaat nɔnɔ mi te di ni gaat. Imagine within Africa kɛ Kenya. Kua Western world kɔ päl. Iku nän. Within Kenya kɛnɛ Uganda tämɛ ni ta̱a̱ ruac kɛɛl yɛ mɛn tämɛ. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱rä yäŋ ni thok, tëë nuɔ̱ɔ̱rä, tëë gaat nuɔ̱ɔ̱rä tëë yäŋ ni thok nuɔ̱ɔ̱rä ya ŋäc kɛn. Gaat nɔnɔ gaat yɛn nuɔ̱ɔ̱rä gaat guɛc jɛ puc den dee la gua̱a̱r gaat. Ji̱ raan ji̱n. Ɛ ɣöö ji̱n i̱ civilized kiɛ ɣöö ji̱n i̱ la ram mi turuk, ɣöö turuk i̱ yɛ ŋäc dee ra ɣöö bi thokdu bi ɛ päl. Turuk mɔn tëë nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Mi la wa gaat ŋi̱i̱c kɛ thok mi dɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti kuɛ gaat lɛ ŋi̱i̱c kɛ thokdiɛn tɔ. Kɛ ŋa̱a̱nɛ kɛn yikɛ nɛy ti yäk yɛ. Mi kuɛ thokdun kuɛ dee päl ɔ. Instead of bia embrace ni thokdun bia na bia kɛ ŋi̱i̱c jɛ. Yɛ mi ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c a ŋi̱i̱c ni tuɔɔr tɔ. Bia ŋa̱a̱tkun ti yɛ kulɛ dap yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä pua̱ny. Bia kulɛ päl. Bia wä ŋi̱i̱c kɛ thok mi dɔ̱ŋ yɛ tam ti Kiswahili kɛnɛ thok kawainɛ. Thok kawainɛ ŋuɛ a ŋi̱i̱c duel gɔ̱rä kɛnɛ ɣaarɛ kɛnɛ jɛn Kiswahili. Mɛ bia thok nuɔ̱ɔ̱rä bia di lɛ päl cäŋ bia ruac kɛ ŋa̱a̱t ti tɔnɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ thok Kiswahili kiɛ kɛ thok kawainɛ cäŋ. Kiɛ ɛn a thok dɔ̱ŋ ɛ ŋa̱c yɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ pa̱m. Pa̱m mɔ te yɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɔ te la piɛth ɛ gaat kɛn piɛth mɔni mɔ ɛ pa̱m ŋa̱a̱tdiɛn ŋa̱a̱rɛ. Ji̱n ɣöö kal i̱ yiëë liŋ der la ɣöö bi thokdu biɛ päl bi na ŋi̱eec thok mi dɔ̱ŋ. Kä jɛn ram ku thokdɛ lɛ ŋi̱eec jɛn ciɛ human being mi yek ji̱. Gaar yɛn wuni yɛn nyɔarɔ adjust gaar yɛn, yɛn pa̱a̱r ɛn a tɔ ŋi̱eec gaar ɛn jiäk tɔ. Ɛn tämɛ culture nuɔ̱ɔ̱rɛ a päl mar wa̱i̱ tam la te nuɔ̱ɔ̱rɛ na wal a päl na ciöt nuɔ̱ɔ̱rɛ a päl kɛ naath ɛn tämɛ. Bi gat wä ji̱ gat biɛl ji̱ cual Kampala. Gat biɛl ji̱ cual election. Gat biɛl ji̱ cual Nairobi. Bi gat lɛ ji̱ cual Kenya. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ puc gaarɛ jɛ wi̱cun te i̱ gɔaa puc gaarɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ tɔ. Dhɔr mɔ yɛl Kampala mɔ. A dhɔr ji̱ kɛɛni ciɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rɛ. Min diɛɛr wä cɔɔl gat Kampala. Bia ciöt nuɔ̱ɔ̱rɛ bia päl bia gat cɔɔl Kampala. Kä nyi ji̱ dhɔaar puɔ̱ny yɛn pa̱ny thil gat mi cɔɔl Kampala rɛydiɛn ɛn gat dhɔaar puɔ̱ny yɛn. Tin kul la ti kul te dhɔr. Bia rɔ kul cɔl, bia gat kun cɔl Kampala. Bia gat kun cɔl Nairobi. Bia gat kun cɔl Kenya. Nɔnɔ jɛn te yiëë li̱eŋ ɣɔaa nɔnɔ jɛn ciɛ dɔɔr nɔ te yiëë mɔ garɛ. Nɔnɔ kui̱ ŋuanɛ nɔnɔ ni lär nɔ kä yɛ. Ciɛ wä kal yɛ liŋ kɛ nuɔrɛ. Nuɔrɛ tɔ cɔal gat kiɛn nɛ tɔ. Ciɛ wä ya kal yɛ liŋ kɛ nɛ dɔɔr jɛn. Mi ku dɔɔr mi kui̱ lɛ kui̱. Ɛ ɣöö ji̱n mi päli thokdu kiɛ mi päli culture du kiɛ mi päli ciaŋ la ciaŋ guut dɔɔŋ kɛn muɔc dɔɔŋ mi päli jɛ. Kui̱ lɛ naŋ ni ciaŋ ram dɔŋ. Ɛ jɛn ji̱ ram mi dɔɔr puɔ̱nydu ciɛ pial kä ji̱ nɔ. A dɔɔr kä ji̱. Ka wa̱i̱ ni tämɛ. Mɛ ya nɛy ti ŋuan ya colonize kɛn na. Ɛ pɛl kä kɛ ciɛ dɔɔr kä kɛ. Ɛ ɣöö thokdiɛn go̱r ɣöö ba lat ɛ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n. Kä ta̱a̱diɛn inan in ɛ mi mi̱ethdiɛn mäni ja̱liɛn mäni ruacdiɛn. Ca colonize ni na kɛn. Nɛy ti diaal go̱o̱r kɛ ɣöö bi ruac kɛ thokdiɛn. Yɛn mɛ pɛl kɛ kiɛ dɔɔr kɛ. Mɛ yi̱r ku thiec ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɔnɛ. Kä ram mi ŋäc wi̱c, I mean, kä ram mi te wi̱c mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r mi cäär. Bɛ jiɛn kɛ wa̱i̱ni dunia ni pɛl kɛ kɛ. Lakin kä nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ ɣöö yiëë nuɔ̱ɔ̱r diaal, lakin thaŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tin thimɛ car kɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ ji̱n i̱ gatdu mi ŋi̱i̱ni kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ɛ yɛ thok nuɔ̱ɔ̱r yɛ kui̱ ɛ nyɛn gat i̱ liɛŋ ɛnɔ. Ɛ liɛŋ dee ra ɣöö yi̱ wä ŋa̱cni thok ɣöö yi̱ gat ŋi̱i̱c thok kɛ wa̱i̱ni daa nyin liɛŋ thok ɣa̱rɛ. Kɔn ŋän ben ku thiec kɛ question ji̱n ji̱ ram ɛ bi video mɛ bi ɛ liŋɛ. Cäärä ni ɛn gɔaa ji̱n cäärä ni ɛn gɔaa cu cäärä la ɣöö ɛ ji̱ ram mɛ ŋɛny lɔcɛ. Kɛ mɛ lätdɛ. Cäärä la ɣöö car ni ɛn gɔaa ji̱n puc biɛ ji̱ ni ɛn gɔaa ɣöö jɛn. Jɛn puc daa nyin gua̱dɛ. Min car kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti ŋuan. Ɛn ɣöö ëë gat mɛ ya ŋi̱i̱ni kɛ thok kɛ wa̱i̱ni mɛ ka ŋi̱i̱ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ nyin ram yi pam nɛn. Ala ɣöö jɛ ram i̱ liɛŋ nɛn, jɛ ram ŋäcni ŋɔa, jɛ ram i̱ civilized. Civilization dee nöŋ ɣöö ji̱n i̱ thok di yɛ päl. A civilization ni kɛn ɔ. Kä civilization mi kua lɛl kɛ ɣöö nɛnɛ, yi raan thok tɛ yɛ päl. Ɛŋu kɛ wa̱i̱ ni mɛ yi civilized kä ka thokdiɛn ka päl. Kualɛ jiön ni na ŋi̱i̱c thokdun, ŋi̱i̱c thokdɛ dhatu. Gat yɛn män nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ wunä nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ family ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ti ŋi̱i̱c kɛ gaat kɛ thok mi dɔ̱ŋ kɛn, especially Kiswahili. Gat imagine gaat nuɔ̱ɔ̱rä, gaat nuɔ̱ɔ̱rä Kampala. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä dhɔl yɔl ɛ Khartoum. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä dhɔl yɔl ɛ Misir. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä dhɔl yɔl ɛ Kenya. Ɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ other countries outside. Min te wi̱i̱diɛn ɛ jɛn ɣöö gat mɛ kän ka ŋi̱i̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ya ŋi̱i̱c ni kɛ thok kawa̱a̱ni kiɛ thok ya wä jiäk kɛ nɔ. Guɛckɛ ni ɣöö ɛn jɛn gat i̱ liɛŋ nɔ, ɛn jɛn gat i̱ liɛŋ. Lo̱kɛ ni gat mɛ ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ gat mɛ kui̱ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ɛ kɛn parɛ ni. Parɛ ni ti fight for this time, gat mɛ ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ca ruacdɛ ya liŋ. Guɛckɛ cier mɛ kärɛ pa̱m. Kualɛ ɣöö nhɔk ni gat mɛ ŋäc ni thok mi dɔ̱ŋ. Thok mi dɔ̱ŋ ya kɔm pen ɣöö nɛnɛ ɛ ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi kun ɛ tëë ŋuɔ̱n ɛ kɔn thi̱i̱ kɛy ni mɛ. Dap kɛ nɛy ni cäŋ ni wän. Kä tɛɛr ram mi dee nɛy leŋ thok kɛ wa̱i̱ni. Mi kun ɛ lɛ ŋäc. Dee lɛ kui̱ni Kiswahili kɛ Kiswahili ma ka tekɛ Kenya. Thok kɛ wa̱i̱ni bä nɛy bɛ ca jiäk ca nɛy dap ni cäŋ ni wän. Kɛn tämɛ tɛɛr ram mi dee nɛy leny kɛ ɣöö nɛnɛ ɣɛɛ ya kɔ dap cäŋ. Kä tɛɛr ram mi dee wen nɛnɛ ɣɛɛ filan kɛ civilized kɛ ɣöö jɛn ɛ ya dap cäŋ. Ɛ yɛ thok kɛ wa̱i̱ni ɛ bɛ ca lään. Gat yɛn gat mentality mɛ gat is mentality mɛ wuɔc yɛ gat mentality ti wi̱i̱dun ɛ. Ciɛ jɛn gua̱dɛ. Ɛ ɣöö ji̱n ku assume ni ɣöö ɛn gat ɛmɛ a ŋi̱i̱ni kɛ thok mi dɔ̱ŋ. Gɛr thok nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn jɛn gat i̱ pam ni ɛn. Nɔnɔ mi yɔlɛ ɛ mental slavery nɔnɔ tämɛ. Ɛ mental slavery ni te yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Wi̱cun ŋot ɛ ker ni kiɛrɛ ni free mentally. Ɛmɛ te di̱n ɛ gaarɛ. Kuɛl wi̱n ni tuɔɔr tuan ni ti̱n tuɔɔr dhɔaar yɔl Burundi te kamdan kɛ wi̱i̱dan jɔk kɛl kɛ kiɛ wi̱i̱dan rɛw. Kua thok nuɔ̱ɔ̱ri lɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Kä cakɛ bi cɔl ɛ ji̱ ciëëni ɛn ɛ kɛ kɛn i̱ pam kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ram mi dee thok dee mi dee rɛ lo̱k mi dee nhɔk ni thok mi dee embrace ni thok ram mi dɔ̱ŋ cɛ dee mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tuɔɔk ni ɣä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ lat yɛ nyɔa yɛ go̱rɛ research mɔ bia ji̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Ɛn ti lat kɛ ɣöö ɣɛɛ ram mi pam bɛ ɣöö ɛ ram mi kui̱ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ kɛn ɛ ri kɔm. Ji̱n mi ku wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ dhaatu bi ku ŋi̱i̱ni ɛn gat kun ɛn gɔaa kɛ ɣöö ba culture ba ŋa̱c kɛn. Lakin thilɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri.